Lai thangnai par tarangni tipra mothar mistir Lukuthum Pandao Thangthani lamao langma solangnai takhok Mujesh termani Nukhungno Simna divisionalni YTF bodolai bisingti subaso khlaijaka nangmani maniro arawa mansakha Simna divisionalni YTF ni bodolni tangphangrok adongrok borok sakbai thangno hapung kuchuk murana pal khlai nangkungmani manirok mairongrok subaso khlaia thwijanai takhok Mujesh ni Nukhungno Halay dam ka. Coverage kemen bagai, jeng tini cini YTF ni kaisa sengkrak, jeng osong sana yakar kelangai YTF ni sengkrak Moses Deborma ni Nukhung pai Chubaikha, kai jeng tini all Simna YTF committee terap theke cikon sa suba su on Nukhungno pai di feka, kai buskango jeng sai tongnai te bo on Nukhungno bahai kai jeng sasakai bobakrani hanbai cini Thangthani hanbai jeng naita topros sangsar o Nukhungno jeng tidul mana tikai jeng Chubaikha akcin JS bo thaise thani cycle Bolong bonang presiden tabuk to thangnai deputy CM hayakaba bolong bonang onimes deborma cycle langka boni oro job kaisa hayakaba boni cheri rokno khumpai academy porina hnai abone busuk jora samga kha obo to tabuk borok high level committee rok asuklai tongo obono tei hingkai borok joto tabuk obono tei kok sablai tongo bahai kai dati no obono implement khaima tikai borok naikolai tongo jepro ongoi pai o jeng o family no phai sai repenai clear khai